Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Макроэкономикӑри тӗп кӑтартусемпе пирӗн республика каллех Раҫҫейри ӳсӗмлӗ аталанакан регионсен йышне кӗчӗ, тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев приоритетлӑ наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем наци проекчӗсенчен чи пӗлтерӗшлисем халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, ял хуҫалӑхне аталантарассипе, сывлӑх сыхлавӗпе, вӗрентӳпе ҫыхӑннисем пирӗн пурнӑҫа лайӑхлатас тӗлӗшпе нумай курӑмлӑ ӗҫсем май тума панине ҫирӗплетеҫҫӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑк тӑршшӗпе республикӑра бюджет укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курас, шалу ӳстерес, нумай ачаллӑ ҫемьесене, чухӑнсене тата ветерансене патшалӑх енчен пулӑшас тӗлӗшпе тимлӗн ӗҫленӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшнипе 2269 ҫын пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Ҫав тӗллевпе 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 315 ҫамрӑк ҫемье федераци бюджетӗнчен хваттер туянма субсиди илнӗ. Мускавран тинтерех килнӗ укҫана шута илсен вара ҫывӑх вӑхӑтрах тата 352 ҫамрӑк ҫемье телейлӗ пулӗ, терӗ строительство министрӗ Владимир Громов. Ҫитес ҫулта вӑрҫӑ ветеранӗсем валли ҫурт-йӗр туянмашкӑн 800 миллион тенке яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Анчах йывӑрлӑхсем те пур, калӑпӑр, хатӗр ҫурт-йӗр ҫитмест. Хӑш-пӗр хулапа районта ку енӗпе начар ӗҫленӗ. Хӑпартнӑ ҫуртсене те вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа строительство сферинче конкуренцие аталантармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Кунта чӑннипех те пысӑк укҫа ҫаврӑнать. Патшалӑх енчен те палӑрмаллах пулӑшу килет. Апла пулсан подрядчиксене тиркевлӗн суйламалла. Тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе те ыйтусем пулчӗҫ. Йӗпреҫре калӑпӑр вырӑнти влаҫсен ӗҫри тимсӗрлӗхне пула кӑҫал тӑлӑхсене пӗр тӑваткал метр ҫурт-йӗр те тивмест. Йывӑр пулсан та чӑваш хресченӗн ӗҫченлӗхне пула пирӗн республика Атӑл тӑрӑхӗнчи малта пыракан тӑватӑ регион йышӗнче. Юлашки ҫичӗ ҫулта ял хуҫалӑхне 12 миллиард тенкӗ хывнӑ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт аш-какай туса илессипе ӳсӗмлӗ ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышӗ пӗтӗмӗшле илсен чакнӑ. Пӗтӗм тӗнчери организацие кӗнӗрен апла эпир йывӑр условисене кӗрсе ӳкме пултаратпӑр, тӗртсе илчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хаксем ӳссе каясси куҫкӗрет, рынок пире пусарса хума пултарать. Ҫакна ял хуҫалӑх производствин ертӳҫисен шута хумаллах. Шаннӑ ӗҫре пӗтӗм вӑя хурса тӑрӑшакансене Михаил Васильевич тав сӑмахӗ каларӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи лару-тӑру юлашки ҫулсенче палӑрмаллах лайӑхланчӗ. Наци проектне пурнӑҫлама 12 миллиард тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫавӑнпах-тӗр юлашки 20 ҫулта пӗрремӗш хут Чӑваш Енре ҫуралакансен йышӗ вилнисенчен ытларах пулнине палӑртрӗ Алла Самойлова министр. Укҫа хывни аван, анчах пирӗн халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла, унсӑрӑн лару-тӑрӑва йӗркеллӗ шайра тытса тӑма кансӗр. Ларура вӗрентӳ ӗҫӗнчи ырӑ палӑрӑмсене те хакларӗҫ. Республикӑри шкулсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне тӗпрен юсанӑ, столовӑйсем валли ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Анчах кунта та юсав ӗҫӗсем ирттерекен подрядчиксен айӑпӗпе ҫитменлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та лӑпланса ларма иртерех-ха. Юлашки 20 ҫул хушшинче пирвайхи хут ача сачӗсем тума тытӑнни вара чӑннипех ӳсӗм. Игорь Поручиков, Константин Козлов, Республика. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн резерв фончӗнчен мӗнпур регионти социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисене тытса тӑмашкӑн 350 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсене тӗпрен юсама 10 миллион тенкӗ килӗ. Пӗрер миллион ытла Йӗпреҫри, Карапай Шӑмӑршӑри психоневрологи интерначӗсене, Йӳҫкассинчи инвалидсен ҫуртне кайӗ. Икшер миллион тенкӗ Калининри, Шомикри психоневрологи интерначӗсене, Вӑрманкассинчи сывлӑха ҫирӗплетекен Вега социаллӑ центра. Укҫа-тенке мӗнле тӑкакланине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Паян Шупашкарти 37 тӑлӑхшӑн чӑн-чӑн уяв. Вӗсем хваттерлӗ пулчӗҫ. Уҫӑсене хӗрсемпе каччӑсем Шупашкар хулин ертӳҫисен тата ачасен прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй аллинчен илчӗҫ. Дементьев урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурт патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗн харпӑрлӑхӗ. Кунта малашне хваттер черетӗнче тӑракансем пурӑнӗҫ. Паян ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене 37 тӑлӑх ача илчӗ. Анастасия Пушкова усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗпе тата тӑван мар пиччӗшӗсемпе пурӑннӑ. Черете ултӑ ҫул каялла тӑнӑ вӑл. 19 ҫулта хваттер хуҫи пулса тӑрасса ӗмӗтленмен те. Оля Чернова вара черете пӗлтӗр ҫеҫ тӑнӑ. Вӑл та халӗ ҫӗнӗ хваттер хуҫи. Паян 37 ача, 37 квартира илет. Россия программипе, пирӗн Чӑваш Республики программипе. Паян ман пурне те ҫамрӑксене, кунта пурӑнма пуҫлакансене пурне те саламлас килет. Ҫитес Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсене пурне те. пысӑк парне. Ку квартирӑсем пурте уже пурӑнма хатӗр. Веҫех пурте пур. Сивӗшӗ пур, вӗришӗ пур, газ пур. Финская долина микрорайонта, Алькеш поселокӗнче тата Дементьев урамӗнче те халӗ ҫӗнӗ ҫуртсем туса пӗтереҫҫӗ. Кунта тепӗр 68 тӑлӑха хваттер пама палӑртнӑ. Пурӗ вара кӑҫал ҫак тӗллевпе республикӑра 280 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. 421 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 179-шӗн пӗлтӗрех уҫӑ илмелле пулнӑ. Пассажирсене турттаракан автомобиль транспорчӗ ҫинче аварисен шучӗ 35% ӳснӗ. Чан ҫапма вӑхӑт. Ҫапларах пӗтӗмлетӳ тума пулать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркипе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнчен. Канашлу ларӑвне яланхиллех хӑй Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ӑна ҫул-тайӑрте пулакан аварисенче вилекенсен йышӗ ӳсни уйрӑмах пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ. Кӑҫал 250 ҫын вилнӗ. Эпир ӗҫлеме пултаракан йӗркеллӗ, сывӑ ҫынсене ҫухататпӑр, терӗ вӑл. Ку вӑл чи хӑрушши. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫинче аварисен шучӗ 35% ӳснӗ. Инкек ытларах Шупашкарта пулать. Мӗнпур аварин иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ. Сӑлтавӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳресе ҫул-йӗр правилисене сӗмсӗр пӑснинче, автоҫул пахалӑхӗ начар пулнинче. Хула тулашӗнчи ҫулсем те тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫавна пулах Шупашкар-Сурская трасса ҫинче 95 авари пулнӑ, 24 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Уншӑн тивӗҫлӗ штраф та параҫҫӗ. Анчах ӑна чи малтан влаҫри хӑш-пӗр органсем тӳлеме васкаманни тӗлӗнтерет. Калӑпӑр, Шупашкар хула администрацийӗ 60 пин тенкӗлӗх пилӗк штрафа халӗ те тӳлеймест. Ҫул тӑвакансенчен трасса пахалӑхӗшӗн те шурӑ йӗрпе палӑртакан тивӗҫлӗ паллӑсем пуррипе ҫуккине сӑнаса тӑманшӑн та ҫирӗп ыйтмалла. Республика Пуҫлӑхӗ хула-район ертӳҫисене пӗлтерӗшлӗ мӗнпур ҫула каҫхи вӑхӑтра ҫутатса тӑмашкӑн тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма хушрӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пассажирсене турттармашкӑн шанчӑклӑ та хӑтлӑ автотранспортпа кӑна усӑ курма ыйтрӗ. Ларура патшалӑхӑн республикӑри ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн начальникӗ пулма Владимир Романов полковник кандидатурине ҫирӗплетмешкӗн ырларӗҫ. Игорь Поручиков, Константин Козлов, Республика. Мускаври ОМОН сотрудникӗсем Ҫурҫӗр Кавказра вилнӗ юлташӗпе Александр Князевпа сывпуллашнӑ. Вилнӗ кун вӑл шӑпах 38 ҫул тултарнӑ. Полици майорӗ Чӑваш Енре ҫуралса ӳсни паллӑ. Ашшӗ-амӑшӗпе Владимир облаҫӗнчи Головино ялӗнче пурӑннӑ. Александр Князев Кабардино-Балкар Республикинчи Тырнаус хулинче террористсене хирӗҫ ирттернӗ пӗр операцире иртнӗ эрнере паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ. Чӑваш каччишӗн ку вӑл Ҫурҫӗр Кавказри тӑххӑрмӗш командировка пулнӑ. Ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗреймен. Бандитсемпе кӗрешнӗ чухне хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна темиҫе хут та правительство наградисемпе чысланӑ. Князев майора Владимир облаҫӗнчи Головино ял ҫӑви ҫинче чыслӑн пытарнӑ. АвтоВАЗ-завод хӑвӑртлӑха улӑштармалли автомат курупкаллӑ автомобильсем сӗнет. Пӗрремӗшне «Лада Грантӑна» Диал автора туянма пулать те ӗнтӗ. Шӑпах ҫак салон АвтоВАЗӑн Шупашкарти дилерӗ шутланать. «Лада Грантӑна» хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ автомобильсене килӗштерекенсем ырлама ӗлкӗрчӗҫ. Чӑн та, лайӑххин чикки ҫук. АвтоВАЗ та мӗн пурри ҫинче чарӑнса тӑрасшӑн мар. Халӗ хӑвӑртлӑха улӑштармалли автомат курупкаллӑ грантӑна республика пурӑнакансем те туянма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ опциллӗ норма автомашинӑсене сутма пуҫланӑ. Пахалӑхпа хак шайлашуллӑ кунта. Двигатель вунултӑ клапанлӑ, пӗрре тулли те улттӑ вуннӑмӗш литрлӑ, хӑвӑртлӑх курупки автомат. Унсӑр пуҫне кондиционер пур. Хыҫалти ларкӑчсен пуҫ тӗлӗнчи пайӗ Эл майлӑ. Хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшӗнчен те йывӑрлӑх пулмӗ. Тӑххӑрмӗш ӑрури тытӑм пур енлӗн хӳтӗлет. Икӗ хӑрушсӑрлӑх минтерӗ вырнаҫтарнӑ, ача-пӑча ларкӑчӗ те ҫирӗп ҫыхӑнать. Чи пӗлтерӗшли – машинӑна Раҫҫей ҫулӗсен хӑйневӗлӗхне шута илсе ӑсталанӑ. Автомат курупка пирки вара уйрӑмӑн каламалла. Вӑл тӑватӑ картлашкаллӑ. Японири Джатко фирмӑра туса кӑларнӑскер. Nissan автомобильте те ҫак компанин курупкисемех. Паян автомобиль кӑларакансем те, туянакансем те шӑпах автоматика трансмиссийӗ ҫине пусӑм тӑваҫҫӗ. Машина питӗ килӗшрӗ, салонӗ те пысӑк. Пӑхкаларӑмӑр машине чӑнах та. Шалтан та питӗ хитре, тултинчен те питӗ хитре машине, тӗсӗсем те хитре, тӗсӗ те хитре. Ну, илес кӑмӑл пур пирӗн. Мӗскер, дачӑна ҫӳремелле ӗнтӗ, дача Ишекре те пирӗн, яла Тӑвай районне ҫӳретпӗр, кашни эрнере тенӗ пек. Унта пирӗн ватӑ анне пурӑнать те яла ҫӳретпӗр. Кунти тӗп экспонат – мӗнпур комплектациллӗ «Лада Гранта». Люкс автомобильте тӑватӑ. Татӑк-кантӑк та электронлӑ майпа уҫӑлса хупӑнать. Тӗкӗрсене те ал вӗҫҫӗн куҫармалла мар. Малти ларкӑчсем вара ӑшӑнаҫҫӗ. Приборсен панелӗ аудио мелӗпе, ун ҫинче шӗвӗ кристаллӑ монитор 7 дюймлӑ. Ҫак хатӗрсене йӑлтах вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн автомобиль 406 пин те 100 тенке кайса ларать. Завод сӗннӗ хак ку. Люкс вариантлӑ автомат курупкаллӑ машинӑсем Шупашкара уйӑх калла килме пуҫланӑ. Вӗсене норма комплектациллӗ автомобильсенчен те ытларах туянаҫҫӗ тет Диалавто пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗ Вячеслав Первов. Ку сутакансемшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Раҫҫейре кун пек пахалӑхлӑ машинӑсем кӑларма пуҫлани пысӑк утӑм теҫҫӗ. Клиентсем грантӑн пахалӑхне хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Паллах, тест-драйвра ӑна пур енлӗн тишкерме май пур. Хӗллехи ҫул кун валли шӑпах вырӑнлӑ. Автомат курупкаллӑ «Лада» грантӑн презентацийӗ Диал Автон ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Салон тӑхӑр ҫул ӗнтӗ халӑха паха тата йӳнӗ автомобильсемпе тивӗҫтерет. Хӑвӑра килӗшекен грант автомашина официаллӑ дилер салонӗнче кашни кунах ирхи тӑххӑртан каҫхи саккӑрччен туянма пултаратӑр. Стандарт, норма люкс хӑш вариантне туянасси пӗр сиртен ҫеҫ килет. Хак 269 пин тенкӗрен пуҫланать. Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртӑва ҫулленех спортсменсем йышлӑн килеҫҫӗ. Ҫакӑ тупӑшу пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансем Раҫҫей спорт мастерӗ ятне илме пултараҫҫӗ. Ӗнер ылтӑн медаль илессишӗн 40 спортсмен тупӑшрӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Вӑтаел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Петимиров иккӗмӗш класранпах кӗрешӳпе туслӑ. Ӑна ку спорта ашшӗ илӗртнӗ. Тренировкӑсене илсе ҫӳренӗ. Паша ӑсталӑхӗпе ачаранпах палӑрнӑ, районта пӗрре мар малти вырӑна тухнӑ. Ҫавӑнпа та тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн Олимп резервӗсен училищине вӗренме кайнӑ. Иккӗмӗш ҫул Шупашкарта вӗренет. Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттернӗ ӑмӑртура Паша пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Кунта вӑл 54 килограмлӑ виҫере тупӑшрӗ. Ҫак ӑмӑртӑва виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать вӑл, анчах халиччен малти вырӑнсене тивӗҫеймен. Кӑҫал ҫине тӑрса тренировкӑсем ирттерни пулӑшрӗ тет Паша. Тренерпа атте, атте, ну, тренироваться мар, тренироваться тренер пулӑшать. 15 ҫулхи Вася Никитин вара хӑйне ҫителӗксӗр тренировка ирттернӗшӗн айӑплать. Хам та пӗлмест, но хӑш-пӗр ҫак ачана эп яланах ҫӗнтерсе пынӑ. Вара ытти чухне те унпа кӗрешнӗ? Кӗрешнӗ, ҫӗнтерсе пынӑ. А вот паян... Но анчах та паян ҫӗнтереймарӑм. А сӑлтавӗ мӗнре тесе шутлатӑр? Япӑх япӑх тренироваться тунӑ унта. Пурӗ финала 12 чӑваш спортсменӗ тухрӗ. Пурте тӗрлӗ ӑмӑртура пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Тупӑшу кам вӑхӑта ытларах спортзалта ирттернине ҫеҫ мар, кӑмӑл-туйӑм енчен ҫирӗпрех пулнине те кӑтартать. Пурӗ спортсменсем медальсен 19 комплекчӗшӗн тупӑшрӗҫ. Кунти ҫӗнтерӳ Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илме май парать. Ку турнирта нумай, нумай республикӑран нумай известный паллӑ спортсменсем килеҫҫӗ кунта. Вот пӗлтӗр пӗлтӗрхи танлаштарсан кӑҫал пирӗн уже где-то пӗр 30% нумайтарах. 19 команда килнӗ кунта, 11 регионтан. Чӑваш Ен спортсменӗсен команди турнирӑн ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Вӗсем ҫичӗ виҫев категоринче малти вырӑна тухрӗҫ. Пурӗ чӑваш командин ҫичӗ ылтӑн, ҫичӗ кӗмӗл тата вунултӑ бронза. Иккӗмӗш вырӑнта Мускав, виҫҫӗмӗшӗнче Дагестан командисем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.